Rimchaksoa sakantikon ia UTB D Sangma channel-ona, dakemingna na·simang ia channel-ona da·osa re·bacheng ong·ode ba da·osa ia channel-ni video-ko nicheng ong·ode, subscribe ka·emingna aro kantirong dakgipako sikdepna gita gualna nangja. Dakemingna da·alni video-de US-ni dollar-ko maike India rupee-ona convert ka·e nina gita nangamo, da·o an·ching joljol niangna gita, na·simang nikna gita man·gen. Skanggipa na·simang ia Chrome open ka·bo, Chrome browser. Chrome browser open ka·ani ja·mande sengbo network-ni create. Ino Iano search ka·bo, iano USD dollar Yahoo ine. Dollar Indian Indian convert ine sebone, convert, convert, USD dollar Indian convert. Ja·mande ia search-ko sikdebatbo, search-ko sikdebatbo ja·mande. Iaramo nike sokbagen, nike sokbani ja·mande. Ian ino dollar, 1 dollar-o baitamo. Ia 70.51. 70 ong·amo, 70. Ina song ino type ka·e nibo. 2 dollar-o nike ong·amo, na·simang nika, ia 2 dollar-o nike ong·a. 10 dollar mo, 10 dollar 705 mo, .09 nike ong·gen. Ia na·simang check ka·e nina gita man·gen. Iano na·simang select ka·bo. Mai a·songni tangkako na·a convert ka·e nina gita am·enga mo ia. Je a·songnikoba na·a maiba ka·bo mo. Convert ka·e ni, India rupee-ona convert ka·e nina sika ong·ode. 20 dollar amo. Oh. Ia. 1410. Ia na·simang convert ka·e nina gita man·gen. Iasan, iasan. Nigimin na·simangni video-ko nianigimin mitela, nigimin na·simang mikkangchiba mo dakgipa video-rangko niangna gita man·gen, nigimin na·simang aro subscribe ka·bo, na·simang subscribe ka·bo ong·ode mo. Channel-ko, YouTube D Sangma channel-ko subscribe ka·emna mo. Ia channel-o bak ra·e dongna gita man·gen mo. Nigimin ia video-ko mo share ka·na gita gualnang, share ka·atpabo mo. Nigimin like ka·e donangbo. Mitela, na·simangni video-ko chakchike nianina, bye bye.